Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zaten cibai. Tuni April ni 13 zing lamah thuthang thannak kan nei sal ding ih a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Kan thuthang pawl cu Hakha khuapi ah ramkulh wanci pahnih an kap. Phasang ah ralbawi pakhat telin ralhrang minung 56 mipi ralkap in an kai. Kali peng Pingkhungci khuasung inn pawl ralhrang in an urkang. Ditashi peng ah ralhrang le palik mawtaw pawl bom an puah ih ralhrang minung 14 an nunnak a liam. Am peng ah Chinmi rawngbawltu pakhat in bom a palpuak nga ih a ke lehlam a siat. Ralhrang vanzam pawl ramri an lan a si len minit 5 sungah kan kap thla ding tiin Thailand kilhimnak lam wanci in a sim. April ni 12 ih kah awknak ah ralhrang minung 26 an nunnak a liam ih ralhrang pakhat mipi ralkap hnenah a pe aw. USDP committee sungtel U Hla Shwe ralhrang in an kai timi pawl an si ding. Kan thuthang ah kan lut cih ding. Hakha khuapi ah ramkulh wanci pahnih an kap. Chin ramkulh Hakha khuapi sungah ralhrang kut hnuai um ramkulh wanci pahnih an kap thu CHRP cun April ni 12 ah ca an suah. April ni 12 zinglam nazi 9 le khuai hrawngah Yatong Manching Ngwe Sayin le Siman Kei Luhmu Wenthang Wenci tei nupa le mawtaw mawngtu kilhimnak latu minung pahnih pawl cu meithal thawn an rak kap thu an casuahmi sungin thei a si. Hi kah awknak ah hmunram neitu hriamkai pawl kom CDF Hakha in ṭuanvo an neih thu khal an casuahmi sungah an ngan tel. April ni 12 zinglam tiang ahcun kaptong wanci pahnih ih dinhmun le thuhla felfai thei ding a um hrih lo. Phasang ah ralbawi pakhat telin ralhrang minung 56 mipi ralkap in an kai. Kareni ramkulh Phasang peng sungah ralhrang bawm ding ih ra mawtaw pawl cu Kareni mipi kilhimtu ṭangrual pawl in an rak kap ih Ṭaiyim Hmu le Duh Ṭaiyim Hmu telin ralhrang minung 56 an kai thu Kareni Army ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. April ni 11 ah kah awknak a suak ih minung 56 kan kai. Cumi lakah Ṭaiyim Hmu telin Duh Ṭaiyim Hmu, Ṭakhuai Hmu le Buci pawl an tel. Nunnak liam minung 53 an um ih an zaten minung 109 an um tiin kan nemhnget thei. April ni 7 zinglam nazi 7 ihsin zanlam nazi 5 tiang hrawng kah awknak a suak tiin Kareni Army Commander in Chief Bo Naing cun a sim. April ni 11 ah Phasang ih ralhrang bawm ding ih feh pawl cu ralhrang Sakakha 2 kut hnuai ih um Khamaya 515, 516 le Ṭanma 66 kut hnuai ih um Khalaya 1, Luaiko Dakasa kut hnuai ih um Ṭayin 135 pawl an si ih Kareni Army in Papuh khuasung ah an rak kapmi a si. Tui dinhmun ah Phasang khuapi sungah Kareni Army pawl an um thu thei a si. Karen Army le ṭangrual pawl kom in Phasang khuapi la ding ih an rak kapnak thla hnih a kim zik thlang ih ralhrang in vanzam hmangin ralthuam an thlak ruangah tualsungmi nunnak liam le hriam hmangah an um thu thei a si. KNDF in March ni 23 ih ca an suahmi sungah Phasang khuapi cu mipi kilhimtu ṭangrual pawl in an la fel thei zo. Phasang khuapi sungah tualsungmi minung 5000 kiangkap an um ih kah awknak ruangah tualsungmi tam sawn ral an tlan thu thei a si. Kali peng Pingkhongci khuasung inn pawl ralhrang in an urkang. Sagaing ramṭhen Kali peng saklam ih um Pingkhongci khuasungah ralhrang le SNA pawl in khuasung inn an urkang thu thei a si. April ni 12 zinglam nazi 4 kiangkap ah Vutbuak khuasung ih umhmun khuar ralhrang pawl in Pingkhongci khualam ah ralthuam tum voi tam zet an kap suak ih khuasung ah ralhrang pawl umhmun an khuar. Zanlam nazi 3 le khuai luan hrawng ihsin ralhrang pawl cun Pingkhongci khuasung inn pawl an urkang. Kali peng Pingkhongci khua ah inn 300 kiangkap a um ih tui dinhmun ah ralhrang pawl in khuasung inn pali hrawng an urkang zo. Ralhrang pawl cun ralthuam an kap puak rero thu khal thei a si. Yitashi peng ah ralhrang le palik mawtaw pawl bom an puah ih minung 14 an nunnak a liam. Bagu ramṭhen Yitashi peng sung Ahmad-chau Taciace zung kiang ih um ralhrang le palik pawl cu tualsung mipi kilhimtu ralkap pawl in bom voi hnih an rak puah ih minung 14 an nunnak a liam tiin Daungmin Taya DF ṭuanvo neitu pakhat cun Khit Thit thuthang ah simfiangnak a nei. April ni 7 zanlam nazi 9 le minit 15 kiangkap ah Yitashi peng sung inn palek khua Tataman lamzin par ih um ralhrang le palik pawl cu Tataung saklam UG pawl kom in bom an rak puah ih ralhrang minung paruk an nunnak a liam. Bom voi hnih an rak puah ruangah ralhrang minung 11 le palik minung pathum an nunnak a liam ih hriamhma ngah minung pathum an um. Thuhla felfai zingzoinak an nei rero ruangah thu kan suah tlai tiin ṭuanvo neitu cun simfiangnak a nei. Cuvek thotho in April ni 9 zinglam nazi 8 kiangkap Yitashi peng Ahmad-chau Taciace zung palik sakhan hmun ih um Ralhrang umhmun khuar pawl cu Tataung saklam UG pawl kom in bom an va puah bet ih ralhrang minung panga nunnak liam in hriamhma ah minung pariat an um thu thei a si. Nunnak liam ralhrang pawl ih ruak cu Taungu khualam ah an phur ih hriamhma ah minung pathum cu Naypyidaw sizung ih an hruai thu thei a si. Ann peng ah Chinmi rawngbawltu pakhat in bom a palpuak ngah ih a ke lehlam a siat. Rakhine ramkulh Ann peng ah palpuak bom pal ngah in Chinmi Pathian hnaṭuan nunau pakhat a ke lehlam a tan ih sizung ah tuamhlawm rero a si, tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Ann peng April ni 3 zinglam nazi 9 kiangkap ah tu vekin thil a cangmi a si ih sizung ah a ranglam in fehpi a si. Tutiang sizung in a suak thei hrih lo ih a ke lehlam an tansak. A ke lehlam khalah hriamhma a ngah, tiin tualsungmi pakhat cun a sim bet. Palpuak bom pal ngahtu cu Sayama Daw Ci Ci Khin a si ih tui dinhmun ah sizung ih tuamhlawm rero lai a si. Cuvek thotho in 2024 April kar hmaisa bik ah Minbya peng Zainchaung khua ih nunau pakhat in palpuak bom pal ngah in a ke a tan thu thei a si. Ralhrang vanzam ramri an lan a si len minit 5 sungah kan rak kap tla ding, tiin Thailand kilhimnak lam vuanci in a sim. Thailand van boruak sungah Myanmar ralhrang vanzam an ra zam lut a si len minit 5 sungah kan rak kap tla ding, tiin Thailand ram kilhimnak lam vuanci cun a sim thu Thailand thuthang pawl cun an tarlang. Ramri lan ih do awknak a sosan zet ruangah Thailand lam in tu vekin thu an suahmi a si. Ralhrang pawl khal in ramri sumdawnnak ih a thupi zetmi Myawaddy khuapi cu KNU kuthnuai ih tla lo dingin vanzam hmangin nasa tein an kap rero. KNU le ṭangrual pawl kom in ralhrang an va kapnak ruangah ralhrang pawl tlansuahnak Myawaddy khuapi khatlam ral Mae Sot khuapi ah ralthuam famkim thawn Thailand ralkap pawl an um ih duty nak an nei rero thu thei a si. Karen ramkulh Myawaddy khuapi um ralhrang ṭanhmun khuarnak netabik a simi Khalaya 275 cu April ni 11 nazi 4 le minit 20 hrawngah a zaten an la thei ih ralthuam tampi khal an laksak ngah thu KNU ih tarlanmi sungin thei a si. April ni 12 ih kah awknak ah ralhrang minung 26 an nunnak a liam ih ralhrang pakhat mipi ralkap hnenah a pe aw. Mizan April ni 12 ramsung huap ih kah awknak suakmi sungah ralhrang nunnak liam minung 26 an um ih ralhrang pakhat mipi ralkap hnenah a pe aw. Cuih hleiah ralhrang minung 58 mipi ralkap in an kai ih mipi kilhimtu lam nunnak liam le hriamtuar an um lo. Karenni ramkulh Phasaung peng ih feh ralhrang mawtaw pawl mipi ralkap ih an rak kahnak ruangah ralhrang minung 58 mipi ralkap in an rak kai. Paku ramṭhen Yitashi peng sung ih kah awknak ruangah ralhrang minung 14 an nunnak a liam. April ni 12, Sagaing ramṭhen Monywa khuapi ih kah awknak ah ralhrang lam nunnak liam minung pakhat a um ih Sagaing ramṭhen Chaung U khuapi sung ih kah awknak khalah ralhrang minung pakhat a nunnak a liam thu thei a si. Tanintharyi ramṭhen Palaw peng sung ih kah awknak suakmi ah ralhrang nunnak liam minung pali an um ih Tanintharyi ramṭhen Launglo ih kah awknak khalah ralhrang pakhat a nunnak a liam. Mandalay ramṭhen Matera peng ah ralhrang minung pakhat mipi ralkap hnenah a pe aw ih Mandalay ramṭhen Chause khua ih kah awknak suakmi ah ralhrang minung pakhat a nunnak a liam thu thei a si. Magway ramṭhen Salin peng sung ih kah awknak khalah ralhrang lam nunnak liam minung pakhat a um. Mon ramkulh Tamphiu Zayat ih kah awknak suak ruangah ralhrang lam minung pakhat a nunnak a liam thu Khit Thit thuthang ih tarlanmi sungin thei a si. Mizan April ni 12, ramsung huap ih kah awknak suakmi sungah ralhrang nunnak liam minung 26 an um ih mipi kilhimtu lam nunnak liam le hriamtuar an um lo. Cuih hleiah ralhrang minung 58 mipi ralkap in an kai ih ralhrang pakhat mipi ralkap hnenah a pe aw. USDP committee sungtel U Hla Shwe ralhrang in an kai. USDP party committee sungtel pakhat a simi U Hla Shwe cu ralhrang pawl in an kai ih thusutnak an neih thu ralhrang pawl hnenin thuhla a darh. U Hla Shwe ralhrang in an kai tiin thuhla kan thei nain an kaihnak san felfai in kan thei lo tiin hmin tarlan lo ralhrang thawn naihniam aw pakhat cun RFA thuthang ah simfiangnak a nei. RFA cun April ni 12 zinglam tiangah U Hla Shwe an bia thei rero nain an kaih thuhla a darh zan ihsin an bia thei nawn lo. Bullet Hla Shwe ti ih kawhmi U Hla Shwe cu 2010 Myanmar rampi hrilawknak ah nehnak co in USDP party ihsin Gangaw peng Amyotha Hluttaw palai hna a ṭuan. 2015 Myanmar rampi hrilawknak khalah USDP party ihsin kuang a hung nain nehnak a co lo. Ralhrang sungtel sinak rak nei dah U Hla Shwe cu USDP party ih Naypyidaw hmunram chairman hnaṭuan rero lai a si. Ralhrang hotu General Min Aung Hlaing ih thuhrawn petu Two Bogyoke Ngu Saw ih USDP committee sungtel pakhat khal a si. President U Thein Sein san lai, Leya Saipiu le Semiang Wanci hlun USDP party sungtel U Min Hlaing khal April ni 10 zinglam ah an kai ih, Naypyidaw ih a umnak inn khal ralhrang in an kalhsak. Wanci a ṭuan lai ah Rangoon ramṭhen sung ih um loram eka 1732 cu a sungkhat hmin ih a rak dilnak ruangah poma 55 hmangin thubuai an tuahsak a si, tiin RFA thuthang ih siar ngahmi ralhrang cinan ca sungah an tarlang. Ralhrang sinak nei dah mihlun pawl an kaih thuhla thawn pehpar aw in ralhrang lam cun thusuahnak an nei hrih lo. Hi hmuah hi April ni 13 zinglam ih kan run than theimi thuthang pawl cu an si. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Kan channel in rak subscribe sak dingah kan lo sawm bet a si.